Masibulise kwakhona mbukele ekhaya sikwamkele kwakhona kwinzo FM online. Igama lami ndinguQaqamba Mdunyelwa, ndikuzokuphathela kwakhona ke ngoku esele kuqhubeka apha kwinkundla kaMantyi emaXesibeni. Namhlanje simile apha ngaphandle kwenkundla yaMantyi emaXesibeni, nalapho namhlanje umhla we-12 kwinyanga kaMeyi bekuvele khona abarhanelwa ababini kumatyala amasikizi enzeke kule ngingqi yasemaXesibeni. Ityala lokuqala nje ubandukrobisele mphulaphuli bekuvele khona umrhanelo ogama linguVelisani Mngani oneminyaka engama-23 ubudala. Yena ujamelene netyala lokudlwengula aze angxwelerhe intwazana eneminyaka eli-15 ubudala yapha kwilali yaseCabazana, Ward 26 kumasipala wasekuhlaleni uMzimvubu. Naye ke bevelile kule nkundla yanamhlanje. Ityala lethu lesibini kwakhona namhlanje kwakule nkundla ibilityala lakhe utata oneminyaka engama-61 ubudala. Yena ujamelene netyala lokubulala inkwenkwana eneminyaka eli-15 ubudala yakwilali yasemvalweni. La matyala ke ayachukumisa omabini ngoba kweli lesibini umrhanelwa utyholwa ngokubana waye wabulala le nkwenkwana emveni kokuba ethe wayibetha ingene entsimini yakhe yakha izikhwebu zombona. Ngokwengxelo ezi zikhwebu zombona zili-13 yezikhwebu zombona, apho wathi emveni koba embethile wabe uleqiswa esibhedlela, nalapho wafika wabe uphulukana khona nobomi bakhe. La matyala ke mphulaphuli ngamanye amatyala amaninzi anxulumaniswa nezenzo zobundlobongela, udushe lwasekuhlaleni kunye nangokwesini enzeka kule dolophu yasemaXesibeni. Aqhubile ke namhlanje nalapho kwityala lokuqala likaVelisani Mngani lithe larhoxiswa. Ukukhumbuza kwakhona nje mphulaphuli ndikrobise into yobana kwakwenzeke ntoni kwiveki ephelileyo silapha kule nkundla. Ityala laye larhoxiselwa unamhlanje nalapho uVelisani yena ongumrhanelwa waye wathi ucela ukubana abe negqwetha lakhe labucala elizommela kule nkundla xa kuqhutyekwa netyala lakhe. Kodwa ke namhlanje kuye kwabonakala into okokubana igqwetha lakhe alikhange likwazi ukufika enkundleni, ngoko leleze lirhoxiselwa iveki ezayo umhla wama-20 uLwesihlanu ke lowo, nalapho kuzawuthi kuqalise khona kwakhona isicelo sebheyile ngethemba inkundla isithi nomnqweno wokubona ubana igqwetha lakhe lizawube likhona phambi kwale nkundla ukuze kuqhutyekwe netyala. Tyala lesibini kwakhona ke mphulaphuli elivelileyo namhlanje, umrhanelwa uyinikezilwe ibheyile engama-20,000 nalapho akhankanye izizathu zokokubana unemfuyo ayifuyileyo ekhaya, ngoko ke kufuneke akwazi uba besekhayeni lakhe ukuze ayihoye. Okwesibini kwizizathu zakhe kukubana ungumntu ongazange wake wanetyala lolwaphulo lomthetho ngaphambili, zange wake watshutshiswa nkundleni, ngoko ke akangomntu onobungozi ongathi angalibalekela ityala lakhe. Unayo indawo yokuya, which means i-address yakhe has been approved, into okokubana unayo indawo angathi angaya kuyo and angeke abaleke kweli tyala. So ityala lakhe lona lizawuqhuba engaphandle kwenkundla. Lona ke limiselwe umhla wama-27 kwinyanga ezayo, inyanga kaJuni, nalapho kuzothi kuqalise uxoxo ketyala. Uphando lusaqhuba kula matyala omabini. Siza kuba udliwano-ndlebe kunye nabantu balapha ekuhlaleni ebezile bazozimasa kule nkundla yanamhlanje belandelela nala matyala amabini. Omnye wabantu esizawuthi sibe nodliwano-ndlebe naye nguceba wakwa-Ward 9 kumasipala wasekuhlaleni uMzimvubu. Yena uphinde abe lilungu losapho lwenkwenkwana ethe yabe ilixhoba lokubulawa umrhanelo wesibini kula matyala size ngawo namhlanje. Yena usapho lwakwasishiqa ke sizawuthi abe uyalithethela ngolo hlobo. Okwesibini sinethemba lokuba sibe naye uceba wakwa-Ward 28 kwalapha kumasipala wasekuhlaleni eMzimvubu. Yena uzawube kuthethela icala lolutsha olukhokheleyo ekuhlaleni, ebona neziganeko ezenzekayo kule dolophu yasemaXesibeni ayikhokheleyo yena njengomntu omtsha, uLinda Mveku. Sizawuya ke kuye ngoku
uLinda Mveku ibe nguye esizawuthi sibe nodliwanondlebe. Kodwa ngaphambi koko mandikrobise nje apha emva kwam uza kubona uba ngabahlali banendibano nalapho banezinto abangavisisani ngazo. In fact bavisa iinkxalabo zabo nokungaxoli kwabo emva kwezigqibo eziphume kule nkundla namhlanje. Uba ingaba ndingakubuyisana because ebusuku uvika yonke imihla uqolo kunotata ukuthi siqhubeke uthatha uyeza uzosibhadalela ezikhobo zombona uthola esuka bazabona nabo yasiphatha isikhathi sonke abanayo neni lokungcwaba kakhulu. So into esibuhlungu ngayo lo mntana ubulawele isikhwebu sikhulu. Uma mwena sisi kuthiwa amaphembe ayabulawa eMobayliff, nami nje wasendiyindoda ndingaka befana uba nafa ngoba umbona naweba nami amaphije naweba ndaliphawula ukuthi ingaba kusemthethweni na ukubulawa komuntu. Le ndoda yavele nteyo nendoda zangabe inkwenkwe. So inkinga sinayo sisi njengoba umuntu abulale atobulaweleyo angabi nawo ne-500 utobuleleyo akhuleke 2000 ungekangcwatywa phambi kwamsi. Mandiqale kweli tyala lokuqala ele-rape lirhoxisiwe. Lirhoxiselwa i-20 kaMeyi. Masiyithethe le nto makomrade into yokuba noko ungathi justice sizoyasibiza i-faith apha kuyo. It's very disappointing. It's very, very, very disappointing. Kufuneka siyithethe loo nto. Ummangalelwa kweli tyala lakwasishika umtshutshisi noMantyi bamnikezela ibheyi ye-2000. Njengoba benditshilo ke mphulaphula ekhaya into yobana sizoba nalo udliwanondlebe kunye nomnye weenkokheli zalapha ekuhlaleni nengumntu omtsha kule ngingqi yasemaXesibeni uLinda Mveku. Mr Mveku, liqalile avelile omabini amatyala namhlanje phambi kwale nkundla. Ingabe ii-outcomes ziyanivuyisa ezabantu abatsha? Eyona nto indixhela kakhulu umxhelo yile nto ye-judiciary system yethu apha eMzantsi Afrika ekubonakala uba inuka ifish. Iyaxeka because you can't tell me into yobana umntu athi ebulele umntu over izikhwebu ezimbini ezintathu zombona umnika ibheyili ye-R2000. So isiyasixelela kahle kamhlophe into yobana we need to fight into yobana siyenze at least i-judiciary system le yethu apha eMzantsi ithethe nathi iye kukuthetha nabanye abantu. Uyayibona? So lisaqhuba ke ngokunele linye elomntu odlwenguliweyo. So sisalindile to see outcomes zayo bazizohamba kanjani. Otherwise nje abantu abakho kuxola. Ndinewari yobana lo mntu ngoku ophuma kusenziwa amalungiselelo omngcwabo into yobana uzawufike athini kwifamily lehle leyo because ikhandlela libasiwe yena uzophuma uyafana noba is walking out free. Uyayiqonda? So nyani siyadinga uba siguqule i-system le ye-judiciary, i-system nesipolisi esisebenza ngayo sithethe nabantu baseMzantsi Afrika. Njengoba uyinkokheli yale ndawo wena ingaba ezi incidents zikumila kunje into exhaphakileyo kangakanani apha emaXesibeni? EmaXesibeni throughout
cutting across amaxesibe wonke. Ezi zehlo aziqala ukwenzeka, sinezehlo esizazi esuka kuzo whereby abantu befike bebulawa nje emzini omnye bepha ko-8, and eyona nto sifuna ukuyigxininisa into yobana zizawuphela. We'll do whatever it takes, konke kusemandleni wethu webana sizinciphise eziganeko zilolu hlobo, ngoba kaloku they are not human. Nangoku benditshilo ke mphulaphuli ekhaya nawumbukeli wendaba Zenzo FM, sinaye umama onguward committee wapha kwaWard 9 kumasipala wasekuhlaleni eMzimvubu, nokwalilo ilungu losapho lwakwaSishiqa. Isapho lwalentwazana, in fact lale nkwenkwana ineminyaka 15 ubudala, ethe yabe iyabulawa ngumrhanelwa ebesize kuye namhlanje. Mama, masikubulise sikwamkele kwindaba Zenzo FM. Na ungazibulisela kumphulaphuli ekhaya. Ndiyabulisa baphulaphuli beNzo FM. Lo uthethayo ngumama uMbele, ndiward committee yase-Ward 9, ndikwayi-part of the family yesishiqa yakwasishiqa. Then silapha nje besize ecourt apha sizosupporta as ifamily. Kodwa into esiye yafika yasijalisa apha ngaphakathi, sinale nto ifike yaphelelwa ngamathemba, into okokubana umthetho othina sengathi uyasilahla singabemi balapha eSouth Africa. It's about so many GBVs esizixoxayo apha, and I think about ±6. Kodwa yena namhlanje sijale kakhulu. Isishiqa family yangcwaba ngomgqibelo, abananto esandleni, baphila ngegrant. Kodwa uyakwazeka into okokubana umrhanelwa lo otyholwa ngesenzo sokuhlukumeza bulala umntana ona 15 years ngenxa yombona, ena 61 years lo tata. Yena uphuma ngebhongo lento okokubana xa ezithethelela uthi ineenkomo ezininzi uzibaleza above 100, wabala ibhokhwe eziphako ±30 nto neegusha above 100 and something. So ukhuseleko lezilwanyane zakhe azikhuselekanga emva ekhaya ngoba ehlala nenkosikazi yakhe kuphela. Abantwana bakhe wanebhongo lento okokubana sebehlala kwindawo zabo seyibagqibile ukubafundisa bona, so abakwazi uba banganakekela imfuyo yabo. Aba befamily yam bona abananto esandleni, kodwa yena benebhongo loba ngaphakathi uzawukwazi into okokubana aphume nje for fun, ahamba yohlala ngaphandle. Siyangcwaba ngomgqibelo, ikhandla lisalayitwe pha emva. Nangu utata omncinci nakumama omncane uphelelwa ngamandla, unyukelwe nayo nepressure utata omncinci ngenxa yesenzo salo tata. Sifumanisa singakhuselekanga kakhulu. Siyacela into okokubana umthetho waseMzantsi Afrika mayibe ngathi noko uyaqina kunokukuko, sizibona singakhuselekanga. Nangamapolisa aodwe kwindawo ngendawo, into okokubana mazokhusela umrhanelwa. Thina abantu singamasizolwela ilungelo lamaxhoba apha kule ndawo yethu yase-Alfenzo, sizibona thina singakhuselekanga. Yinto leyo esibetha kakhulu, esikhube kakhulu. Silapha phambi kwamagate ase-Mount Ayliff Magistrate Court, and sizixelela into okokubana kuyode kuyovalwa sikule ndawo ngoba sifuna lo tata ukumbona ephuma apha. Sifuna ukubona ephuma. Ikheyisi yesibini yasecabazana ngoba 26 umntwana othe waqoqwa amehlo nayo ilapha, nayo kuthiwa maka lo mntwana kuthiwe kulo veke ephelile uzawuphuma I mean ityala lasecabazana kuthiwe kwiveke ephelile kufuneka azifunele igqwetha lakhe. Then namhlanje uthi akazazi noba unalo igqwetha noba akazazi na, so lamiswa nalo lamisele i-27. Siyakhala kakhulu singabana se-Alfenzo, sicela umthetho usithethelele usikhusele. Ngendlela mama amapolisa akhona ngayo namhlanje apha nendlela ongayikhomparisha ngendlela athi abekhona ngayo ekuhlaleni, ingaba iyafana and inivisa kanjani yonke loo nto leyo? Sinezinto ezenzekayo ezinxulumene nolwaphulomthetho kwindawo esihlala kuzo. Uyozuthi uhlaselwa kwikhaya lakho awafika amapolisa, kuthi kukhona abantu bazizamelayo mhlawumbi bathengisa utywala bengenazo impephamvume zokuthengisa utywala. Ufumanisa uba ngabona abantu babaxhasa babamba kakhulu, bababophela izinto zabo, babathathela izinto zabo. Kodwa when it comes into okokubana sifuna ukukhusela njengangoko, sizibona singakhuselekanga. Oyena mntu okhuselekayo kweli lethu loMzantsi Afrika ilizwe ukhuseleka, awakhuseleka amaxhoba, ukhuseleka ummangalelwa beside bakhuselwe amaxhoba. Sicela ijustice, umthetho mawudlala indawo yawo. Right, mphulaphuli ekhaya, lowo ke nguye ukomiti wakwa-Ward 9 apha kumasipala wasekuhlaleni uMzimvubu, aphinde athethele nosapho lwakwaSishiqa oluthe lwabe namhlanje lume phambi kwemikhumbi lizovela etyaleni apho kulahleke inkwenkwana yabo emva kokuba ebesekuhlaleni namanye amakhwenkwe besenza izinto zasekuhlaleni besikha umbona.
lungxolerekile ngokubanzi ke ngoku usapho lwakwaSishiqa. Umvile kumama indlela athetha ngayo into okokubana abonelise kangatu kwaphela yindlela amapolisa aqhuba ngayo. Kukhumbuza nje mphulaphuli besilapha kule nkundla yasemaXesibeni sikuphathelwa kwakhona amanye amatyala atshisa ibunzi akule ngingqi. Kukhumbuza phambi koba nje sikushiye kwiveki ezayo kwakhona ngomhla wama-20 eli tyala libuyele enkundleni. Kwakhona ityala lesibini emandikhumbuze ngalo leliyana likaPastor Vez Phakade nalo kulindeleke ukuba livele ngomhla wama-20 kwakule imiyo kwinkundla kaMantyi iyakwabha kwinkundla yenqila iyakwabhaca nalapho naye ekwavelela ityala elikumila kunje elilukudlwengula nokuhlukumeza omnye umntwana osemtsha. Kwiindaba zenza FM ndinguQeqamba Mdunyelo.